Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Filip, a w dzisiejszym odcinku chcę sobie trenować na PvP 1, no oczywiście na RGMC, walki z botów, przetestujemy wszystkie możliwe botów i zacznijmy sobie od pierwszego, poziom łatwy zasięg, nie zbyt duży, lecimy, teczka. Dobra, zacznij. Słaby, bardzo słaby. Bardzo słaby. Ceny normalne. Lecimy. O, dosyć szybko już. Dosyć właśnie, zaczyna sobie. Do tego słaby. Nie było większych problemów. Lecimy sobie teraz trudne. To się boję już. Lecimy tylko ładno. Najpierw dawajmy to. Oszczędzać mu pierwszego. O kurde. Hop. Lecę go. I dobry ziomek. Ale on ma taki kara, to są boty widzowie. Widzicie co mi robi? To jest co ja robię. Kurde. Chyba nie wiem, czy nie zginę. Nie, zginę. Potka. Let's go. Chyba przegrałem. A wygrałem pojedynek, widzicie? Wygrałem pojedynek. Mamy na czacie napisane. Dobra, więc spróbujemy. Cheater. Dobra, mamy jeden wróga. O nie, co ja zrobiłem? Leci do mnie. O, kurde. Hop. Co on robi? Stefan, Stefan. Taki słaby? On był gorszy widzę niż niełatwy. Dobra, lecimy teraz drugą kategorię. No, to co od tego dokonał teraz. Dobra, łatwy. Okej. Let's go. Siema łatwy, hello. Dobra, mamy. Let's go. Lecimy teraz normalne 4 kratki. Pijemy. I let's go. Lecimy na niego, ale mordo. Ten już coś robi, ale też nie zbyt widzę, więc nie wiem. Dobra, lecimy. Poziom trudny. To może być już lubię trudnych poziomów. O kurde. Serce bratnik się pakował do pokoju. Oj. Chodź, bombusie. O nie da się. Spokojnie. Nie da się, dosłownie się nie da znowu. Rzucaj poteczkę, marą. Oj. Wygrałem pojedynek, dzisiaj całe. Lecimy teraz. Cheater. To się boję najbardziej cheatera. O kurde. O, ale za hity. Chłopie. O, i do tego winek. Lecimy z trzecią kategorią zupka. Łatwo. Okej, to mamy już nową. Jeden. Tylko lecimy na niego. Mamy... Zderzyność ma, okej. Trafiamy. Będziemy go brać z łuku, bo się wkurzył.
Ale dostaję hop. Ale chłopie do hity dostaje hop. Ty, ej, on mocny, to jest poziom łatwy, nie? A to jest trudne, jak wygląda. On jest trudny, on ma... Nie, kurde, ale to wygląda jak gracz, jak grał. Ja nie wiem, co grać grał, oczywiście. Jakbym grał z jakimś... z kimś. Ja tu nie mogę przegrać. Dobra, let's go, wygrałem, teraz zginąłem. Okej, lecimy teraz normalny. To się boję już. Idziemy poteczki. O kurde, on się boję, na tym to wylecimy jeszcze. Dobra, lecimy, koksik. Mamy stąd tej rundy. Walimy go. Elo, Stefan. Trzeba go bić mocno. Od tego w tym jednym miejscu stoi, dosłownie tylko w tym jednym miejscu. Dobra. Czekamy. Znowu. Ale się leci chłop. O kurde, coś tutaj jest? A grubo. Mordę, patrz tylko. Idziemy jest. Wyjazd stąd. Oddalam się od niego. Łuk. Dobra, musimy odejść troszkę. Dobra, dostał. Hit. Dawaj się. Hit. Kurde. Czemu to w ogóle nic mi nie daje to? Ale mocny. Mocny jest ziomek. Chyba, że jest mocny, to jeszcze szybki jest. Dostał? Tak? O, się mi troszkę trzeba. Ojej, to będzie ciężki mecz do wygrania. Najtrudniejszy pojedynki kilkadziesiąt miałem chyba niestety. Były cięższe. Myślę, że powinienem to wygrać na spokojnie. On ma pewnie dużo HP. Boję się go z zerem już. Oni mają tyle HP. Dobra, let's go, mamy to. Dobra. Znaczy mam trudne. Więc to może być trudne. Druga część będzie już niedługo na kanale też. Dobra, lecimy. I film na kanale co drugi dzień. W weekendy. O kurde, w weekendy codziennie. Nie ma rady. Ale wyrupowałam tą karłę. I on w sekundę u mnie już. Jest już. Widzicie to? Wojna. Trzymaj się na lepiej. Walcie. Dobra, lekko. On już podchodzi do mnie oczywiście. Ciężko. To już nie. Dobra, wypierdzielamy się stąd. Wracamy. Hop. To jest już u mnie w sekundę. Zupełnie w sekundę musimy. Ta walka mi się trwa. Nie ma opcji, że jak przegram w kategorii jednej, to mam jeszcze jedną drugą. A przegrałem 2 razy, po prostu przegrałem. To tylko. Stefan, idź do mnie. Jaki nagi? Co mi się tu dzieje? Ale mam trochę czasu. Jakoś dużo. On jest sekundę, dosłownie u mnie, w sekundę jest już. Okej. O nie, ale chłop daje. Ej, kończą mi potki już na leczenie. Kończą mi się potki. Stefan, uspokój się. Widzicie, jak on troli? No to się nie da grać.
Wywalamy tą tarelkę daleko. Oni w sekundę umrzesz. Dosłownie w sekundę. O. Ostatnie dwie mam. Zapiję proste siłę. Nie! Spierdzielaj. On nie się. Ostatnia potka. Zimno. Ginę to. Jest. Let's go! Mamy to. Oj, to będzie bardzo trudno. Ale jeszcze trudniejsze będzie teraz widzę, jak mamy cheatera w tym momencie. Bierzemy teraz cheatera. Oj, to będzie naprawdę bardzo trudno. On mówi z prędkością miliardem. Dobra, czekamy, lecimy. Gdzie on tam jest? Tam jest. Zacznij. No, czy ja nie mówiłem? Czy ja nie byłem pewny, widzowie? Nie ma szans. Ty trzeba dodać sobie jedną szansę, to nie ma sensu, dosłownie, widzowie. On biega z prędkością miliarda na godzinę. Zobaczcie, bo się nie da trafić. Praktycznie, w ogóle. Oj. Ziomek. Dobrze. No i on jest u mnie już, sekundę widzowie. On jest u mnie już, sekundę. Interporła. Dobra. No widzicie? Nas nie da, że z ziemniaka wziąć. On jest u mnie już. Dosłownie on jest już u mnie. Nie ma szans. Dosłownie nie da się. Już łatwiej było trudno, jak dużo HP. Tutaj tym bardziej będzie trudno. Ostatnie 3 potki, ja teraz wiem, napiję cokolwiek. Ja ginę. Nie ma szans już. Niestety pojedynek się nie udał, ale próbujemy kolejną. Chcę. Więc co znaczy widzowie, nie wiem. Wiem, że to dwie zagrały, co dostajemy łatwiej. Okej. Wygląda grubo. On jest wyraźny. To jest słaby. Mamy strefę rolną. Ja mam nogi, co jest? Okej. I na górę. Mamy to. Tylko byłaby mamy, fajnie. Normalnie teraz. No halo. Dzięki. O, leci już. Prędkość jest robiona. Aż weźmiemy go w kobułę. Hop. Nie udało się. To jest koniec w tym momencie. To może być najprostsza kategoria, bo mamy kobłęby, których mam w nie każdego. Kobłęby, ja uwielbiam kobłęby, mówię coś. O. Tylko przyrózuję. Hop. O nie! Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem. Okej. Wydawam. No i lecimy teraz z cheaterem. Będzie bardzo trudno. Teraz do góry podstawa nabiorę minutu. Mogę tak? Halo? Pan jedzie do mnie? Czekam. Halo. Nikt nie zauważy. O, widzi kolega. Testujemy go? Dawajcie, testujemy go. Dam sobie jeszcze jedną szansę. Poczuję, że tą szansę to wygrać, naprawdę. Dam szansę sobie jeszcze jedną, bo mam przeczucie, że mam szansę to wygrać. Obłady.
Ale daj mi o kurde. Wygrałem pojedynek, let's go. Mamy co? Standard. Teraz jakby standard, czyli to mi w kolejnym odcinku. Ja was bardzo żegnam. Trzymajcie się, pa!